badin gambian kol baynun kol akol karonin kol gambia sila be mbalbe tala ngal kontonyi sibitola na badi yala ni na banko kilin nyoyala alhamdulillah mbe banko dingo be konton na melbe be kata ku nyimala ka badi ya Cairo anin kulwo ka wota ka continent din na banko kan memmu gambiat de leden da gambia la na politiko pati fatan fanso a manjare konnante ala ndam maul tema a manjare fitinola ndam maul tema andun kunun alhamdulillah wo kuwonyim findita min tole wala keta combo istite combo east mengalon ko basori nyol bebe combo isle kono faraba na sate kebalo faraba nyol be jele piranyol nin sate alpha bal bebe combo east kono bebe konton na combo eastin kolu balla député konton na menketa lamin f kontati kunun député nyil bentaje mel be lota nun ber fayo nyinna tayru baji mel lota nun APRCA Samba Ba mel lota nun GDCA Aliou Sow mel lota nun independent candidate yala ibe benta basori kunun ibe nyo bulo muta albaynata lo nyin jela mba fod la nan ani nga safero menke angale kanwala ani melta moyla prise kuma kan woni moy ko badiya anin kilimbaya kliya ngole long Gambia ndello musinyo ma kilingolte nyil bentale je ibe kachata ko ka badiya anin ka unity anin tenkon anin Cairo ko sabande combo east kono anin Gambia banko kan nyobulol muta kayitandi ko berfayo bantala sayin badiya wato wala sita insi continent kana so moy fitina bondin tema kana so moy nafiki ya kuma dundin tema kana so moy konnante adundin da maul tema ndello Gambia din kilngolt ndello misilmolt andu misilmol ka munefo al muslim wal muslim kalbunyani yasuddu ba'dahu ba'dan ndel muslimolo mo nyoy badin neti ndel muslimolo nyanta kala nyoy briki dingolete nin kilo manketa bu mo nyankalo no woto ngalo nga nyomuta na badin christian ol fanan ifanal felenting ibela juraro la ikola ista mbe wol fanan kontonna nita dina kili nyaawnya bar hani kila ay dina bundun kewol dol ay buñale alsi fanal buña ka fu kon telle be mu Gambia denkilente alkane kon ko alni manke dina kilim molti badingolo bitun laftani mbadiya sifalla forumo kono mol sidiya mu nyallong ko alfalle kantel be lamoy mo mantara daraja nyinin na jang mo mantara to nyinin na mo mantara naful nyinin na mbebe menna be nokuma kanol fo anin kulwo kono anin famma jiyo kono pour mel kantel lamoy wolle karantan telti wolle fahamutan telti wolle nafulo soton telti wolle fanan sondumo tenkuntan telti nimbe diamula woliye ngadiamu nyala me ngalon ko isintelu lamoy no nyama isim fahamuno bayri itel mel kantel lamoy wolle ka kuntel lakumol kesendi dinantel fault forumol be kono andu forumo membe kering gambe wasapot slang moma dan long mbem famo yamar la formo diamla be ko be sa ke nyinti ko koku nasi Cairo sabatinde gambe alofo femfen nasi masibo nati aljenke way badangolo nyin ka yitandiro fanan ke nyina ko na musukunda mel yalon ko la do ko be dending jiwa fol la pour que diamu man sakunda la mol mel be marali wo kola isi kuto sono yakije sanyin isaje mbusol allowed mel mo mbusol newolte factory dol data mel ka wol topoto mel ka wo jiol silika janja musol ke wafi andu ngana recycling system o ke melo mbusol nimmel ye be ko la ki sambadulato isi kudin nin sotaje ni odunta ko kono don ibaje la ko bankote nola kadu mobe kala mbusu tombon nalet femfe nim plastic ko nim bidon lo ngadula so do melo ni plastic tannati ye dala si lulu soto ni nga wo fo wo dunta ko ni baje la plastic te tarra fayrin dulato bari nyim bidon me ala molka mingeta ya sayndi josola kono yimu jankarolti melbe health la bundala bayri sa minister of health bi jele al si jube environment agency al je jube pour aller company allowed yeka topoto roke nyim kolla e saje jio si wafno marché auto dulalto dindingol si wafiro keno musol mel ka dindingol la kramol jo anin haaju kotongol wol be si jarano do ko si sotono employment e sotono e different method bari recycling fana system o e topoto melum busol femfe ne atombo ne baku ba fandi ye nanka mo laaje baña la ko modol fana be confirno la tem busu jala silokan fonga system o le ke melon ko fensi sotono kuto ni odunta kokono don haramani fana ka sawala confirm wala na marché wolto na cantinol to ngadiamo area councilol fanaliye ya kata e ka percentage di Gambia dengol la ni tara marché woto bi ibe guinéon le tara raja ni sénégalais
nga kata 75% marché kantino ide Gambian kolla 25% ID luntangol la Gambia dingol melbe diaspora nimbadingol le mblodu nyobulu ye kantingol ta business olek agriculture ko membina wuli la jahar pacaranin dulalto fondinkewol ka wuli capital to kommonin dulalto e faneta ka dokoke agricultural sector e ka salary soto wanto e found kay fanzun call initiative soto wo bena dinewle dum poultry ko to ka sisewol malayandi anin kujamal mil waji la ko telefon ben na banko tala aman jari ate jari la fanko nga fo belun tangol bayla o disandat bari fon si cool de topoto na banko ka melon economy be terrain fon le blokono me alon ko asinna banko samba nyato ni economy ba belun tangol blokono na diate sa kolendi na diate sa sonendi baratel banko dingulu ali nga wuli mbe dubundal jube nsi melkeno nga kul jube nsi banko samba nyato menna gamben kol melbe Brazzaville mbal tentula ali bendondir nyaani mamen dinna president bala e alhamdulillah e afanan a contanta alla bendundirole Gambia ding be mbe yakata nga nyomuta nga junya nyoye forumol kono mel yalan ko ka nendiroke e ka famfodi amol ke ka kibirdi amol ke ka modol kajafi dukare alal nyakasi wolula na mete be delale nimmol dolbije itafu ni ko kari atu isaja inaye be tumila be tofala be kumo be fola barnal yal nyakasi la kumol na meta amari be dahalale kadu dobije je kiankola jalibaya fo ka fay modu bajinka akotole kana mutakula molka kule dungato memman tarato andu nimmobe modol la ko kele kan ite buko bonnino ato fumel babula kan wala foni wala ya bondato wor alakata alila alfanna alakata ali alfam bunya alakata ali alfal bunya alakata alkajannim kumol be bebe kumol fola e nsi mira melbel lamoy kan konna kumolde kullo melabe marko le tulam fangol bala albadi malay suntu al tendo ngal nimbara ni sibiton la wassalam e badengolu e député mel fanam be lota banko be kan al sakata mel gagneta e al signo kumandi mel man gagné ali kumandi independent candidate hol bank politique party dol bank ali konto nyokan ali aytande alla tunto molla kontellom badinti ndellon signo malti ndel be hammola soto kan na tunto sammanyat wala ke ndel be lota al si o programme ol dada al si mo kilingini membal sola bala waranto sajio ali yake kontonti ali sati wala area ade tunto alfal be kumandi consequence nying al nesi ali osubo domo kado sise kundankol ning kamara kundankol ning domorti yaskeno wol doltinala al si kumandi sina al si keta kunda musol kumandi mele alon ko nibe tabirola bitumi ka subobe sunya al sa kata ali konate kundankol fanal kumandi wol fanal dumbe o nyaale be mu konoti ballete badingulu politiko ngamem fonay badi ya tinya woto politiko le mam fahamu politiko na konnante adungal tema wotal man politiko le faham politiko nasara luya ngata melbulu abuka wala si ni pareta huyu wayal ni pareta diamole da moleta si dolo min ye kacha isay nyole suko isitasi palmeno kono ni haje be nyo sabala palmeni safo hakko hawnte ni nyoje be nyo falal ni bende stasi baroto e dolo min ye tulun ye jele tela hajola wol dunko e malla alla wol dunko e boka sali wol malla yomal kiyamal imalla jahannabala imalla arjannala niol kanyo badiya ite ko ilata arjannala ite ko ilata jahannabala ite ko mu muslimol ite ko ilata alala je ite ka politiko tay ko ke konnante yaati badingol wota alinga nyi lonko ndel bela diamol alinga dandulato mengalon ko wala ben telefonan na palaso dangoto security kumo diamo nganyim fola alinga wol bonna kumol kono ninga consensus to security la ngata dumala ngal fal kumandi nga mol kol melbe marel wala ya topoto bankula mo buka si ko bankola security kaw ke forum kono diamoti wol ka tinyarol ke wol buka dadaro ke nimmol be kuruya plan kan akata yedun dumala yemol right authority call wanto yemol call merci right authority kumandi isaje wol sa kalamuta wo mokron ni be fer kuto ya tinya par nin ko binawo kala forum kacha round leti isido sino balyandi asatar mengo kumo fo kuta duma abengo kuma kensennet asikeno femba duma bar ni ma fa nyama asikeno mari fa ngala ferol falin so membije ndel danwo mente nga nyo fahamundi political la karola nga nyo fahamundi no community la ko la karola nga nyo susundi nyola badi yala bar kol mel mantrena tawa ko to mel mantrena sembo kono bankola security wo en bentel be kunkan santole america buka chahani la security la england buka chahani la security la nigeria teng senegal teng wotondel gambe dingolu democracy anin democracy kelo kana kending na bankola security nka pare wotala ka ke forumol kono kacha round for security manke kacha ranti
wo mumenti ayitandi molla mella do ko be jeto ayitandi alfalla ya kalamuta ifanale act ninga mol tambindi alinga lanyin na ko inshallah ibayo do ko nyil kelale ngi encourage ngi ta ngi kidimande pour ko do ko nyil ke. Assalamu alaikum forum mol assalamu alaikum coalition 2016 ngal kontom birin katon fokana bula koyna alnal badi malong Ibrahima Sane Gambia no lal sama membe somanda to alama somanda Cairo siala membe tilibulo to alama tilibulo diala woto membe wuraro to alama wuraro Cairo siala kila hormona abarko kama no tambita minale somanda update oti bari jande ngadum update ko non sa faale ko bi mbetembo men to bi sibito wole mu dobo siareti dika foda me nyani dobo memuna UDP leader la nyaton ko la wulu sadoti honorable Ouseni Dabo bi le mu la nyani dobo siareti nyani dobo sado kono woto mbetembo men to molbe nyani dobo haramadum be faringe tebu London boranam fanna bela Senegal Guinea Bissau fokarabula Gambia fana ani mbadun melbe janjanni West Africa kono bi jama be oni mabe Lamin Dabo dol ka fa Lamin Montan Dabo jama yalo wala nyani dobo afana mbota all the way from UK talato men tambita atara Gambia banko kam mbetembo mento afana mbale nyani dobo ani UDP la nyaton kol meli alon ko ibota Gambia bi ye kunlo nyani dobola ibota kombomba ye kunlo nyani dobola bi memu nyani dobola siareti mba alquran karang menka ke nyani dobo bi sibitole mu nyani dobo odombe duakelale meli alon ko le mabeta nyani dobo ani me alon ko ngani obije le katabar alale man lanyini no ala mba fulale ko alama beng janjang kunna kila hormona abarko kama alamal janjang kunna kila hormona barko kama albe dual mel kraje duwa jabobe alare bulu alama alay dual jabi kila hormona abarko kama dobo kemo foka duman nim fali keba na tar koto ntel maje barinka mo na keba lonna la nyame wande na nuntomo la nyame hawante keba la 50 la nyame nyani dobo mu woli sate oleti dobo kemo mu woli oti wala ke Hussein Dabo femfula nayo nyinin dunia alabadi lala nako mansaya alabodi lala nako londo alaka adiyalale woto wolmu woli deun leti lonna deun lemu arkan hafiji deun lemu melialon ko wolle bota dobo kemo to woto dobo kemo alama banko sumaya alama kila hormona abarko kama ani mislime sawante furol be ani kunun aliyalon ne ko tala solo sandi me alon ko a telefonta ako Gambia la bata nyanta dannale kunu ne kedala bang sanji kilewti Gambia fota solo sandi la kunu ne keda sanji kilewti April 14 lume na Gambianol fundita iko Gambia la bata ni nyanta dannale yaje ko tonya saya fo balo bari asidale Gambia moli ni ola tala solo sandi wolle keda saboti meli alon ko le fundita ye niyo chika biribe fun lay ko ibadi la Gambia bankola ni tellebe fala Gambia bo woto ajaretale wande ni tellebe sorona Gambia bo woto ajaretale bari saya wole nada tala solo sandi tarje bari atatale bari Gambia bo tale woto tala solo sandi nte nyina lela be dunia dawdanding alama banko sumayale makila hormona abarko kama solo fula kampamburama solo mfoda wolle la sanji kilin kono 2016 sankono tala solo sanni kampamburama solo mfoda la 2016 sanne kono tala Ibrahima Kurman kampamburama solo mfoda la 2016 le kono mfoda la nada fo Ibrahima dola menkera tala Ibrahima jankoti Ibrahima solo kampamburama mfoda la 2017 le kono la maron dolka Lamin maron mfoda la 2017 le kono atenin tala menkera Ibrahima janko solo di mfoda del bela 2017 le kono oto alama banko sumaya alma solo saba wolle ni odi Gambia la solo tadale bar Gambia botale anin Lamin maron afana ni odi Gambia la Lamin tadale bar Gambia botale woto alama alay la jang sono ale kila hormona abar ko kama
no tambita na sato mfana wulu sato nga sangdo moje ndetarde da kamo dumanni foko sang fanan konton menke da tala dembo sanedi kantora kasikunda nga fanana sang moyle ni watin nte amoy kunun ntarde da kamo wo mo wato kenyati bar fokala sang konton afana mo jata bati me alonko afana UDP la ko jareta fion bella adu gambe la fali jareta fion bella ala afana tale kantora kasikunda alama la jang sono la alama ala la jang sono ya kila hormona abarko kama ala tamel kan ani melbe lale kan alama alayam fale be ma kila hormona abarko kam wodo kantora kasikundan kol ngal konton sangna alkalba mbarima mandu sane nge konton sangna kantora kasikunda ani imamba ustaz Mohammed sane ngal konton sangna ani na kabilol melbe kantora kasikunda mfa sorba sane nge konton baken na sajo sane ngal konton mbama halimatu sane salimatu sane sajo damfa ani nawol melbe kasikunda sado kono ngalbe konton sangna manyina mbamala mama menkira madusu jamboti ngalbe konton kada jaba sano wol ngalbe konton kantora kasikunda ani alfal mil bebe kantora kasikunda ngal konton committee chairman o menkeda Jallo Sanedi mbarim bakari sane woli jabelo sane woli ani moto malbe vice president menkeda fode sanedi ngi fanan konton ani jata balmel bebe kantora kasikunda ngalbe konton mbe dwakila tala dembo sane alama alayam falama kila hormona abarko kama nile mu somanda update oti nyato dumandi mbina kale update oti membe den politiko la membe kering gambe banko kan ba nile mu announcement oti ngamen natale kankularo bijam membe den siare la membe ke la wulli sudu konni on the 18th of this month wulli sudu konni o fanan kankularo futata maja inshallah nyaadu mandi mbino dila la update o fanan be nyaato mbina adila la nile mu update oti ngamen sodale ala baraka bake ngal konton birin katon fokana bula koina alnal badi malong. Assalamu alaikum forum mola, assalamu alaikum coalition 2016 ngal konton birin katon fokana bula koina alnal badi malong Ibrahima Sane Gambiano dal sama membe somandato alama somanda Cairo siala membe tilibuloto alama tilibulo diala woto membe uraro to alama uraro Cairo siala kila hormona abarko kama ni musomanda update oti ngamen sodalie ale natalol jele mel kabonan konko Brazzaville ale picol je ale audiol fananje ana ale banderol je tisatol be dun ni molla mel kabonale konko Brazzaville dame alonko president Barrow atata konko Brazzaville banko kan oton na gambenon melbe konko Brazzaville ala barka UDP Youth Action Group ko al numbara coalition 2016 group ko al numbara ale bentun dromenke president Adama Barola birabe dunna konko Brazzaville banko kan nga makan moyle nga natalol fanje nga banderol je tisatol ani urobe kerim maf dula beto birin tumo men president Barobe dunna konko Brazzaville banko kan ala barka bake na gambianol melbe konko Brazzaville na West Africa badul mel fanan kafta molma birin Guinea Bissau lomba Senegal lomba Mali lomba Côte d'Ivoire Nigeria fo Ghana ani West Africa bankol be meli alon ko kafta badul ma kata president Adama Barrow bentun birabe dunna konko Brazzaville banko kan ala barka bake coalition 2016 ko al numbara UDP Youth Action Group ko al numbara ala barka bake nkontanta no tambita ale politiko jele membe kering Gambia banko kam kununu ngadiamo ke Halifa Sallah ko wala kadu Halifa ndel kara ajabile bari mbuka akumodi ala puru ay mo jabi ateleka kuma ninteli amo ngajabi woto wobe tendenale ka kuma adu na kuma da fanan be tendenale fanan ka jabi ninga kuma moy ay memfo menni silo manta ambe tendenale ka jabi woto Gambianol foka faale fanan ko Adama Barrow Gambianol le asindi dibitel mel biye Gambianol le dundi barade tinna ko mendi ada president Adam Barrow tuloy Gambianol mbukaro dronne fulahani ade tinna ko men fanandi ada na dibite tuloy wande mendi ada na nyaton kol tuloy mbukaro dronne fola wode kenola ba diaspora mbe kumodo fula membe diale tuloy mbe kumodo fula mente diale tuloy ba diaspora kol dandararo baliye nga mansa kunda sindile ntelieni diaspora coalition groupe lo mulela ani coalition lota mulela mba firinale bi al salon coalition lota menna wole mo kayamba e Gambia banko ka jama
wole kilim no nim fatata be kole ala ban ni lata nyokan kafun wole ka jama wulu nkeda jamaati ni lata nyokan pour ka ya wuda indi ala yo ke mole ya antata bari na coalition groupe te keno la ko ntellebe man sakunda do ko kela wante be man sakunda ni yamarla mendi aran tele o donne be kela wote keno la de ko dol fanan be kela le mente di ala nteriye bari wajibo la ni farlole mu ngadula tansayo palastan sayo ngodi man sakunda la yela do ko ke nganda boto fereng palasi mo ani ngota nsikaro ke ya maroti ani meli alon ko APRC sunkani man sakunda ni mbota je menkeda ya nyambela man sakunda di ay dol la ko dal tay bo tilimbale akan ay dol bude tilimbale akan ay dol soron tilimbale akan o moli ko la kuma kan ni la wosi yol futandi man sakunda ma ila palasol mel man sakunda ya tay bol tilimbale akan ni atara si saynoma ya say manaman ta sayno ma fanan man sakunda sila kusuku kalamuta wante sidladi la dami alon ko ifanansi nyalo no je kadu ya nyambe kenol te banna bulu ay mole la kenol ta ay ka tati la dol bije foko modo la fion sayma ninin kayda ko yo funde man sakunda kan wo moli ani meli alon ko ya e kilimbali ala kan be sula de la tonyama pour ka nyini ni man sakunda kuto bulu wo moli mbe tenten na le kol fasa annum fanam be la kuma kan fudan la man sakunda ni male kaje ko mol nyanda kama ko ele Gambia banko kan barade keno la fanan na grupol ni lebe man sakunda ni sinla ngana fon na grupol ni lebe do ko kela wo fanante keno la woton tel diaspora grupo mol alinga hakilodu alinga ke yamar lati man sakunda kutoni na ne silobula al kanamira fonta folamba folale men banko luwatata mba folale men fana yalon ko banko e sembodi nanga fo ate fitna wululam bo fanan folale Gambia banko kan nile mu yamaro de ngamen so dale notambita minale update to memu Halifa Sallah ma fana de bay Halifa ate ka kumale na kumata ninga mo ka jabi kadu follow Halifa Sallah mbedla kilin koin lama ani Gambia nyaton ko be ko alfa mu maninka kanete ni ko alfa ye maninka kanne fo alfa mu maninko la kanti manya kanne mu men seniata baki alfa mo ka sodole me alon ko sato be siatade dindum sasodo aya fa fulan mara muso sasodo aya fa fulan mara e keba fanan sasodo a mama fulan mara a diun mara e ka fo la alfa bay alfa ya kabo alalea sato be muso sato mara nole afela kida sato alfa de dindum fanan me alon ko al mama rewne mu asinali be mara no wo fanan fele aketa sato alfa sato keba ani sato alfa wande alfa nin keba fanan nil dodo manke kilindi alsila moy mania kana bake keba wolo me alon ko keba le made kodda ko wande keba bale made sada ko me alon ko isafo dron afulanto kafo kono di kafo la kebali wolle mu kebali merci ara kafo kono kebal meli alon ko kafo kono e bete le kuman la keba meli ayte le wuluti lo siada nin doldi kafo la kebal bar wonin alfa fanante kilinte Halifa Sallah ni ko ale banko alfa le wo make ko atele siada Gambia beti wo make fanan ko atel mo banko alfa ledi mendi adal da al nyanta wala fula wote alfa ya do kad president Adam Barrow afela kanyeda Gambia banko kan alfa le madi bara manke Gambia be kebadi bay a fa fulan marade a mama fulan mara afela na fulan mara kodo fulan mara wole mu alfa yati won palato de me alon ko alale karadi alale atammindi wo palato do alale banko karfama wala ke banko alfadi woto na opposition nyaton kol melbe Gambia nin kale banko alfali amanke ko tellon banko be kebati banko be marali tellebulu banko kan be tellebulu na loi de telle ba do kun la annu nyaabe telle fanan kan kadu dinnun ka keno studio le ay koda be mara bar kewle mu wala ke studio di bara anawol bije mel siada de wo fanamu alfa de koda kono nile mu alfa ya palaso de bare Halifa Sallah ila ma kan be siari Gambia man sakunda kono kato nye maka moy idro manke opposition te Gambia idro nengo man senia Gambia beti idro man politiko lo Gambia beti idro man la fi Gambia la wande idro man la fi la patiola katambi opposition kote on la meri alon koy fana e patiol le nyaton kaya bari mbe tembo mento diamu wato sita le laftala le lahido di molla albe mun do kule kila alla ni maralo kono ndel sulata walla alla man sakunda kutoni mbulu albe mun do kule kila alla maralo nin kono ntel sudata wole ma bamman sulani ma luolum fitina mesen wo man na faso don tele wo man na faso do te nale koje atel alfa damani nga menjen na keba folola ne koje memman beng
suutiyol si futa ñooma ya diamu nol korita sa futa ni alkalol ma wante na sato alfal ki wala mu sato kebal ki wante kebal ki mel bo nan tundol kan pour kana ko diamu nol do balanta ye futa sefol ma ye futa alquran lonnal ma ye futa almamol ma ye futa sefol ma foka ko diamun fotumo men ko woni mbita kila kuti me alon ko ibe kuti wala to nyaadi la ka diamu ka ba moltema na nun to kebal kanile ke laftale wole dum Gambia banko kan bari hanni men takita ide fundi jon li sol to kan e ba fole ko kunu nin ko kar musa ko teninten wande fenda ko teninten wo munafiki ya kumole ti wo manyanka ke alla ko dol bije nte la media la haju mantar woto media la fem mantar woto al tedda man lebe sila al yoko diamu adam man tema al yabam fereng ndel sula da wole mantel man sula ko kunde ya fundi ninte la media to moyo ke Gambia be kumanda nafikolla Gambia be kumanda Gambia jawolla ba ntel man sula la ko lobela man sakunda mo futu bunti aku obete fono la adaman le bukara ko do diamu la al yabam kadu bi ni defundira eko samba ko teninten samba fanam fasala albe funle yafo fatu ko tenintende wande fenda ko teninte wande mariama ko teninten fatu fanam fasala albe fundlale wande musa fanam fasala albe funle yafo fatu la mol ko teninten a felentiring abe fitinole wulula bare alinga murunna nun tar ku bukol to bang ninga chochoje memantar bending janinga fundinga diamu wa munafiki ya kumoti alinga ko kata duma nin koritala nga samba bulola na misilime asilo sonta menna foka kutiyo la tonya di la kaba ida mantema asatari mobe malong wole mu kuluwote wole mu horomo fand wole mu banku dokote bar banku dokoto ka fundi wato be mendi ate da ba fo kan firina wulu wole mu amantari banko ni sambala nyato nimi alo tebe la patio le bamban la ite campagne ke la patio nte la haju mantari woto bari Gambia nol kumatale birintu momen koy ko Gambia alal la finna mo tombong ye bere fayoke ikumata mo be amo nyola sinya kirwoto opposition be nyanda na Gambia ite la palaso be tembe jumato Gambia banko kan o senda boy ala palaso lo ali fasalla ya ala palaso lo oje ala palaso lo Hamid ba ala palaso lo anim padi to malmil bebe Gambia ibe la palaso lo kaje ko ntela kanobe Gambia dum la palaso juma sai mun diamule boto kote nte lafta menna ale lahi do tamole albe do ko men kila Gambia banko kam Halifa Sallah la diamo siyata Halifa Sallah ko fo chocho de Halifa Sallah fana marra silamba fo alfa de Halifa Sallah bu mel ba ya marla ko ay kafu Gambia non may Gambia do ko diam ba man nafa soto kadu Halifa ndel bo ga challenge atele kan del challenge andu naymol challenge mbe parela le ka jabi wato wad nanata sudo dudla fo somanda naymol challenge mbe parela le ka jabi kadu Halifa Sallah abaman futun telbe bat wodono Halifa Sallah alse kadu kolle nata wala ken audio nin kunduta nadia mobe tendenna kake nin kodi me alon ko abe kerina Gambia banko kan kadu patioli tumome keta kilinti ndel sobota lol be la nota nyokane kaje ko ila ngani on mentengo timandi wala ke angalel ka foko Gambia has decided Gambia le afo Gambia la kane fanamu ba birintu mo metel patiol be la tanyo kan o damma ya itande ko Gambia non le kumata birintu mo be ngaje be la no da nyokan ndel melke fasa ndel fanam be la no da nyokan ba niya sa en kawali be dun kan parti dinda mantema wande PDO Islamoni UDP NRP APRC GDC MNCP wolbe fo la nyola na kebale mamben yita mola wala ken ndel fanam mamben kadu si taman sero tagla kilim birintu mo metel be bending ntel man fo no nyoko bebe ngani akiline no patiol be kanyandi barsay ni ko ta rete ko ibe kewo ya kela dumala ite ko ibe kewo ya kela yemen long ntewole long mfanam be parela le ka o bloqué kaje ko wote ke no la mbe ko alinga ke kilinde nga banko do ko wala nyanta kake bare aliaje UDP la mo jumale ko sono ci ka kadi Halifa Sallah la ka nyininka Halifa Sallah e jado buga Halifa Sallah le kandel kuma ba nay mor kuma ba fanam be fundla le kana ka ajabi kadu Halifa Sallah bota ko dale kono ndel fanam bota ko dale kono adun ala do e pati ya nde to tinyanola bari ntel la UDP pati dia Halifa Sallah fan to tinyanola adun ala kuma kan wote Gambia fannino la UDP pati yola ba UDP me ita Gambia la wole mu ko na nyaton kol be tu
Gambia bo UDP ko Gambia le jarete tele wala ikon na nyaton kol betu pour Gambia bo UDP ko Gambia jareta wala bay lumen na nyaton kol don ne nyobulo muta ibina patio tu wala ntel dinne le bulu bar duwa jabo alaman kidu wala no don tel dinne ni patio bina ke kantel le tati kato biribe fundla iko nyaton kol le be tambila be nyato ni fata ntel dinne si bule noma bare ala fela man lañin wala mfotan na jata ba do lale bare bitum ala man na ake ye même fo ala la man na lañin wala mbe ngani o mendi pour yaaye bo ala nata wala ke bada dal maaje wote bayla dunia kono bay dunia life bo nyale angalel ko life bo nya you face many difficulties at the end you enjoy so dunia balo bo nyale ku ko len jamale kema ni bada mutakan bari ala bang jama ikana enjoy wala ma ala bang jama e kabula amuna fan kono le woto Halifa Sallah be coco men na Gambia foka bula na faw na fatala bile mun na diamoti mba kum fala Halifa Sallah la koto na fundana lume akumata wolum fana be fundale ka jabi ka fay ko ate be men coco la na famantar wala Gambia no lafta do ko la Gambia no ya dundi dibité buna pour ay do ko le ke woto tel mel ya lon koy meta dibité buna bo ande tel mel ko ye luwa lon ne wande do ko no le isinin lon ko Gambia be julole ferende ngado kangna Gambia be julole ci ngado kangna banko kan ni atel mil tambindi do ko la banko kan wo make ko atele fisado banko be do make wo make ko atele londo so do banko be do make wo make ko natel tije mota kenu la banko ka wo make ko jikole yake yal kije bad nali amuta ko yen kije le nyongti je alo balbulu momo ya mira yete ke palaso to ite nyongti je alo balbulu ala le Gambia banko karfal ma jannale na ala ya karfa dole ma atel boraje aba karfa dole ma wo boraje aba karfa la dole fanamma barkata diamola coco boda ni ma fo oje jallo isabu Halifa Sallah ni ma fo oje jallo isabu Halifa Sallah oje jallo ite ala tentu ba it la patio mo hakita ma bi foyte ministre sol la côté ntel yami anu ite marlo dan da men ite be dan na woto bi ni kira ministati afo ala ya baraka ale do ko ke diam babula kadu ite be Usain Dabo tinya kane be ala la beto men diate dai katar wol fola mo mama Usain oje jabi ngo Usain waya do ko waya na nyanda mo lekela ha ke ba ne kun ke fannan ko kadda hale ha ite be saran saran la be mo na siran jolle soro dibite buna wo taman sero itan le ko ite nyande de la Gambia banko kan kadu mol bu kete lamoy mel bebe Usain kele ka Gambia banko kan ila kelo Usain kelendo ay muntamal ay mulena fe ala mal fasa kila mal fasa ba tele Usain kelen la fo wole be mol fan la Usain la bari yara fan atilla Usain kelendo wole mol la findi honorable loya Usain Numukunda Dabola alla mol kelendo wole mol la fin Usain Dabola kat adu nan man fada Usain ma area council bel fayo ber fayo membina abal butela le men si adani ndibide ber fayoti alo bulal hakilo kono kadu Gambia Usain meita Gambia la Gambia diwte Usain jamfala adu Gambia diwte nyina Usain la bay ani ole cika adi Gambia banko la ako fo Gambia e bo andu Gambia banko botale tala solo sandi woli yole ke iko fo Gambia e bo Gambia banko bota wado Usain Dabo abarka merci beaucoup UDP Youth Action Group koy numbara coalition 2016 koy numbara ngafo ele ko din diamu lali kane jabi mol be bulle mel be jabila andun kele lal be bulle mel be la kelo kela ite tende la do ko la drong yela ko be bula alama ya en palaso ni ala ya dila moko amal la fila akad la do dila men tambira o folola imaji la député le man sia député buna ba biri pare day koy be dele kella ala e majorité di la député buna ala fila e Gambia banko di bulo bay la député le sia député le beti ala ka wala ni ala e fewndi mo la koy de to jela o bulu abe fenne di la membe ko yale kote ba ni ala fewndi mo la sonda ala la dirora sama sinin asi fendi de fananam i hakil mantar men kan banni ko ala manyan ni dila naw man di anye abe kemen la ala kan ko da ake keme fulade ni ake keme fulo di ala o te fanan ko manyan kake abe keme sabadi la ala ka wala ke odo Gambia ndele Gambia la je wuluda Gambia le opposition ni aldu nyokan ali ala ka chalke ni bere fa obina sila be muru la fas woto yete la koda bambandi bar samale boyda sayin wula konta wato le sita ali ngata wulo ko no ngata do ko wala do ko wato le sita
ni sanjano sira senefen kadara suokono be kada ila senefen yemen doku sama kono ikata wo muna fangane domo ikata wole domo wole musamati kadu folo ni suti yoko alingata doku wala ite ko debide la kamanyang to wo e fidino le wulu wanda camion ne wulu iko alingata mbela maru to jimo arami so on sita na sudi kamanyang to ite ko debide la maru bato ite lo ko e mule wulu fidino le mfode fidino ro fidino manyade wodo sai maru do ko le sida wala banku do ko de kamanyang ni alol bulaje folo ngata do ko la do ko wato le sida wodo khalifa salla o je jallo alal dal sorom albe min foka gambel dadi amosiata lolun somandal si fundi jon lisol kan lolun somandal si fundi jon liso galbe kibar kaydol fundin la nalbe ko di nyinu na la kibar kaydol ye al kodo nyinin toñala ale fadantelma adun bamba mashe kuma kilim fo mu toñati ko o je jalol dawulan nin tulo men kono buju bajo men kono bajankalo ngay surwal ka men buju ba fo surwa kana buju bajo bajankalo ni te koy bol dabon lan tulo kono say canji shaba ha eni oje wolbe ko yala kadu nemo chodi arjanna la abe di arabu di kay say jahannaba tawato sitade ha ada sonna wala yo wala ken nin ko ni man sakunda kudo ni men ko sanji sabo alinge damman la moy e kumala be kumala ba allo honorable maron yeah very important so comme mbete momento nge kondo la kanye bala folo yemen so do nyina sankono okay baraka alama palaso e wadi alama e palaso wadi kila hormona barko kam amin nga audio so do membo dal la latir kunda sabi ji comme tele mo dibite kutodi men dunta je nyina andum fana ye ngani o yita ko ilaftetella wo kam may ko kimale bodaje ni kumu ite fama be do kimabo lal bijele ya fonyele nak e ko be ma ko rol kanina barka yitandi ko honorable fama be dajele ngami resi duman nim fono mole forum kono wala honorable Seku Maronti ladir kunda constituency forum mol be mbal tentula mbal jaaydo ko denke mbafala ko ala baraka bake to yami somanda ante wulta mo man dimba ko fanyande fam wulta nyaa sisioje be nga sisioje no ngalan ko la to kunda nim penkere ya mun taltati ni mo ni ko yaso te libere dente ni ko ya ni diaso ni be dentala ko namole ko nyi mbadam fani tanga futen ngala be nata nan ale yake be futala mba to be na ata dimba e dafi jere fa batta wade anyun bijang men bijang khana ladu lanteng ile matlanteng dunan teng fon ferne be mul be ko sawal jami an ko be jeni tale fo be banta femman finti ha dum be mo be bijang be sularing de maru la ba ke de maru sifa nga sifa soto abe be sular wala ba ke be mo be dan wala mo moni tamma ko no ma ko ya sifa do ton o be kontane da ba ke ha kantu yimu le men ya lon ko alhamdulillah mu katalla lati yabu jamaale ke lati kunda jang sa yewude dolon dimbay dula bungola aya be jani be jamaal be jamin dalon ke kasata dundam fenti bulu jang da fenti bulu jang dole be ja ni la samoto mem samoto dunda fay masuto abe dimbay abe jani so me dama ko ro ni na mol be bulu mo ma ko ro ni na momon ni bulu momon ni samma ko no don isi bulu fayen kam man judu fenna nga fembe ni so don abe kata woto abarka bake honorable Seku Maron ngaji ki mba janjana forum o kono nyaado duma nim ni bina private kacha sodla abarka Maron abarka wole mu honorable Seku Maron ti me ala tele kanyeda candidate la meloda latir kunda sabiji dimba bota koda do kono je talindimbi latir kunda sabiji stafura muso menna ko palaso mi kafuje Maria de Touré akema wole mo Seku Tunkara di barobe Italy bankole kan ala yake bi kima bota wolle la so kono ay kasara bakije ni ba fo lay safo no drom fem mambo no suwonin kono musoni dun dimbal babulu bulo fanan fele aman ko ben o kam be surari ma koyro bema momo si ma koy no himan jutu fenna si honorable Seku Maron kumandi mba no badila la wante ajabinta jabi latir kunda sabiji purusi ma koyro sodo nyamen ale natalol jele mbe bulalale forum kono kasaro men keda je latir kunda sabiji sain no molbi je mbe tembon do jatres fana mbe pare kan kadaje puruga programme oninta wala muka kasaro ninta ka fundini tele bunto pour molsi ima koy no nyame
ile mo update oti ngamen so dale ala barka bake ngal kontom birin katom fo kana bula koyna annal badi malong Ibrahima Sane. Assalamu alaikum bari Gambian ko be assalamu alaikum ko lesson group 2016 ngal be konton sutola e konton dro kola kali tendo kali jay kali nimbara Allah lamori ku nyumala comme ça drone na Congo Brazzaville na fondi e badi on min be shiri ngedo na Gambian on min bi je e wolle tada bendu dri nyima ke hondre Excellency Adama Barrow President Adama Barrow ala froming ayake Congo Brazzaville bi etarol bendon dirola jeto mbena wona tarol bulala fana bendon nyima bakala je ya welcome kunke fanande tata bendon ala inatata ka fuda ala dinkirato odo bade uno hanga bi fonsi bulol min nyola nganyo muta ak kilindi te lomba kilim fa kilindi amansi nyilinka sikulu alingol fay wolde ku kunna alanga sikul fay na fatala sio ku nafatala alinga tring ala temo ngor seneni ngor kalankeni nda montemo fana ngo fereke ngo je fana kalankeni osi kuma bage worna badun mi sirin Congo Brazzaville wolle natalul ni kinang albe sajaje nyonyala tumodo na dia dala maso ala baraka bake albadi makitam si sembafala assalamu alaikum wodonga kondondiro di bake Umar Nyorula Omar Kamara kunango mo nyaw nyandi nyama anena badin tomal min bebiye ngal be kondon jeto Congo Brazzaville mbafala ko ala baraka bake alla ben ndrinyi mala ala baraka bake ida PIU le karola biring ila first class first second third abbe mu jolale ya fahamule wol dum bebelori ya jammele ngo dal ko sifa nam fansol be kering Gambia ateli amere ko siol min ka sifa nam somlo Gambia jumale sifa nam fansoke PIU le karola abbe mu jolale birim first class first third abbe mu jolale ni bototo etada nawek abbe mu jolale ni bototo etada port abbe mu jolale ni bototo etada airport abbe mu jolale ni bototo etada police abbe mu jolale badono ni bototo etada hani bank abbe mu jolale nawe etada dawoda abbe mu jolale akele ko jumale sifata fasonati je dollar badun dollar alkana lo minialon ko mansila alanya minial silata alanya woli nar ko ale songa moli fode bar fon fendi ni atar ko te ko belari ya jamerkan say mansila alanya imam pare to nya fana fula je ni data gamtel abe mu jolale gamsel abe mu jolale je itata bunda o bunda la nyatu ko be mu jolale de atal ko to nyale be tamako banko kan atal ko wo mimboto banko ka wole ma ke travel sil modi bi nal ka lo ka fa e be travel sil mo ke kan jang do atul nya bala ni coalition min sita e be palaso digam lo dol mu fulo ledi dol mu strahu lo ledi dol mu mandin ko ledi dol mu jola ledi dol mu serero ledi de alkalo aliko mandin ko le travel sim la atul ko mandin ko le travel sim ke kan banko kan ya bari o masa kunda min goto je woy min ke addo fala ngo alangan sabari dukare badi no alanga do man do mon ñofe Gambia mbele kanyande je bari kono ko mo fanam fo min lim fayda manna mbida bundu jamme foundation na badi mamen bije ab security la je ni mu APRC da abule kono inaita bari kano samba molla loptano to jamme foundation jamme tade Gambia nol talem nso ko ndima ya itandina min bije security le e kanyene tan ko sirawno min bije adal mal go sirawno bije kuranto le nyanta silaka bari bika som kiri e suran kuranto saka sako musolu iko musu kono mali bay sirawno ngal kay fo ita si karoka je sirawno be pagi bari ko rim fana mu kayrati sirawno bije kam mol bay siraw ga ka fo ita si karoka iko ha mo le sotata min nyanda silo siraw wala mo jumañol de mol min nyanda silo sirango bari musol ma nyanda sila ko mus kono mal ni kewlu min yan ko man kende wala man nyanda sira siraw nyinga wala man nyanda sila sirango wo nyanda kala musu kono mal la place ledi bari banon nying fana mo ngana jaw wa baleti de nim modo be diamola ayatan dina ko tata ge ala ta docteur o jela
ngo bari Gambia doctorul fa waro min ba tolla ani no sinune alde nyimbula la bang mo la tel go place oto e mari ko ala fe docteur la man kende ya docteur fon jaato fon ka fa ko ha man amul time bodu kay fofu dana la wo ko ha be lola le time tan debu nin dunda kono e sina umum bala franci falle mu wolati aldo bala firam kula jeba alto bala firam kula jeba mo gambe di wulle kali jo albisir wolle je alla wala jon la maldi ite be do ko mo me wala ke jol ala jona mudi fote mari molo ni te galo ka fay ko ha abbe racisyan nonsense so pour mum wala munati bari mansa kunda na alman crossirol ke nyim bunda la alman falindroga albe fit non la banko kande albe mi ka démocratie tawtide kalo kamoli jube benen sonso la ko démocratie le mo hanide ñilte démocratie di ñin mo fitina cratie le di e be je kundla mo le kuran kundla mo la non senso ne mbala firan kan kalo ka e kanalo kote ke ka mo le ko fatale man karto fanyini ol min ka kuran kundu ka je kundu e ka murule kote ke kalo ka fale e ka fo mo le ko wol kanalo ka fo mo le ko ha atele karto fay wo moli fatale man karto fay e kalo ka fo ate e wolle karto fay atolier alkalo alka fu mole ko be do ko la almantar do ko la wol mantar do ko la de wol be min ke kan wol mu nyinde sabotage kala masa kunda nyin ka jalayo dunda la masa kunda kono albe lor albe jube kan ni dara police kunda wonyalem ajube ne nyim e person ko sabab police e ka fo de ko alsi dron albitale sakon na badi jolal min be o masa ko police nyaton ko yalla wol kalo ken ba do ka fo ken ba fanando ka fo ko albe sifatam fanso be kam man ninko la be sifatam men wota wo ko la jang jola la si ni na de yin ka jola kauna ni la ko mo sati do ko alta le la radio o case flow e o case ni ko close wonale diam to do ko teki wala yande ka ke banko ka albe sir albe jube al ka fo démocratie lam al démocratie kiji alla man sa kunda ba tinya la te bayla mume ndel be la fila ka tonya la fali de ni man sa kunda ala ta ko la ne ja sita Gambia bele wulita surtout diaspora bi nal kalbe jutla wala ali la moy nam man sa kunda ali la moy diaspora la nal kalde la moy lanna kalbe bulala ma ci boko no mimbe warala nzo koy ndal ma de nadal am kanata le bi albi ke mu diaspora la kote kalbi ke la moy la amal na fade ali la moy diaspora la sako ñi whatsapp groupe le ali la moy whatsapp groupe la sal na fa baki nde solo sodon ci mum fona badi malam kitum ci mbafla assalamu alaikum assalamu alaikum badi gambian kolbe assalamu alaikum coalition group 2016 assalamu alaikum UDP youth action group ngalbe kondon somandala kondon dro kola kamolbe tendu kamolbe jayi kalbe nimbara alla lamori ko nyimala badi woninga kondon diro di bake mfon la député wala ñani banko kan alaji silla nge kondom bake ni la dimbali mumo be ngam fon birama kondom baba konte nga fana kondom bake e la drive nga defana kondom bake e kata ko ñimal baki je samba ko ñol be ngebe kondom je ma fon la dabo jayde ñani sukuda mbari male mo nga fana kondom ani paboy ala silla dimbala mo de ngo fana kondom bake bare wono hanka bi ka continue ka dandarlaro di chefolu yal dandarlale ko aliyal da bondi politiko kono chefolu e ko aliyal da bondi politiko kono chefolu e ko aliyal da bondi politiko kono bare wono nyani ko la periba nyim periba chefole mati aboda salamalaw aboda salamalawle wala malawulu satoti nyim periba ya itandi nako mole mati ada dundi bake nyim politiko konole politiko nying dibide karta fay politiko ate be campagne ke kan suto talam fula o suto talan sabanyol konole mu ani Gambia be jawo mo mi alon ko mo sobete mo kendete min keta pasanyati nyim pasanya albeya kibaro sur la birin juna nyinde mo kendeti pasanya APRC ndemalo wole munade nyim pasanya la akirande bur jahal badi nyim pasanya
pasanya ni aketa ja halodi pasanya eti ko de jile APRC ko la hanbi pasanya be APRC ko la to periba wo be campagne ke kan ni politiko mi hanbi ade politiko ade be campagne ke kan Mama Kandeh periba mol ko aliye fonyo mansa kunda ko aliye fonyo politiko kono mansa kunda ko aliye fonyo politiko la hanbi te politiko ke kan Mama Kandeh ete ko te be sifa salela ni atare fa demande mfanga imo mo $15 problème dala e ji akeno bari be min kunna wala mo tundo bela kodi tundo mol kanyandi periba wala be na fala ila pala soto e me lon ni ndula ko nyanda politiko le kala Mama Kandeh woto ali ferka ali hakilo lu tuje moro dukare ngali dani alani kila kam periba ali sabari dukare ngal dani politiko ala bul ala dal jampo politiko la al banko diwne kanyandi hanin konsulo to mombe keri bi nyani kono han bi ko al korta kambe nola periba ite ate kono ida bo je molda moni atombon pasanya ebe min ke kan molta sonna wala ite lefa min kala wota ben nola e ke ka funyo ma min na muso nati e ko woylo ilata yo tombon ite no be mi APRC quality ilata pour yo tombon e ka kala de APRC ko tenkundi pasanya APRC ko tenkundi iye ka funyo mala muso min nati ko yo tombon iye kayen ko min nati ko lefto tombon ite ko wota kala ye kayen muso min nati e ko bo tombon ite ko wota kala ite teri mala muso elefta yo wala tombon hanide ate kenola APRC ko tenkundi ye fereke ye sawu ye nay kafu moluma APRC te kenola nyim banko kan ni ala Allah nyinin tombo njato nyol mera ko be kuni kambe kundu kaye ele bambe da bande nyaaw nyama ala le olong al APRC ko nyin al mol dahandala al mol dahandi APRC ko la ni buwa ka fo nyin al dalta mo subudo mo minna o mo subudo mo nyin wala danta o mo subudo mo le danda al mol dahandi pasanya al mol dahandi APRC ko mo na jareta wala ndeko koradiata samate da sorondo kate lola ndeko munamu APRC jareta tele munala barbe men fula masa kundaye al ko e motol sayndi al pasanya moto ko min babulu ala kisikisi masa kundala diala APRC wala diala ala ko nyin kisikisa ma sayndi de adu sefo fana da moto mi ababulo kono moto fimma pajero dadda ko nyin ala kisikisi mansala diala adu ko motol say al motol sayndi nimina motol dilalla ya diala bari ko indole say al motol sayndi woto masa kunda al salo wonyama ebe borim min bela jeto suto le ka wuli ay ka dum wol kan suto chefo te ka wuli suto munala kala nane bita be to dugula moliye adum albe min fokam bi ala tuje sifata fanso lo wolti albe sifata fanso ko min do ala bula je albe wandi musola albe wandi muso to tinyala ala sanya alaji ala sillala muso e ka wuli ka dum fulori kan ani surwal ka fo ko le ka fo ko surwata jo silen siran kan jang konsulo suray kan jang fulo dum fanda jo sila al ko kuma kuntan si fala li bula politique nya fana munati mbabe kalama ete peri ba inin pasanya membo ke kan ala bula je albe dunna mol kan albe mol la mol to tinyala ka wala sila la musolo o ma fo sutata ma fo tilto ka fo ko hawole ko fulo da jo sila o siranka adum surwa fana jo sila o siranka albe mol kuntundila albe ko min beke ka wala nanen ko momon nin ka fo ko politiko mu duniya ko lati wallahi al continue dal ka faniya fo moliye fali ajubi al kemal ta fesla momon din continue dal politiko kono e mam politiko ko nin tulin kono nin tonyala ni te fata al kemalu ya jubi fo be min tarle nyaado adala mera ko mol ka min fo ande nyonene la politiko mu duniya ko lati ite mari be faniya fola ite kuma kende fola moliye ite be mol kuntundula ya jubi birin duniya sa yanga ngoro dal kemal siata te bayla mume because dunia alkiyama ndikelo alkiyama nyinya ka do ku dunia le bani ko ta don do dunia ite la hajo bege fanya fo ni tonya fo baliyale ali ajubi alkiyama bin taral nyato wala mu nyanna obde toti alkane danku e be fanya le fokal ye tonya tije
wandi muso ma fo ala sila la muso ma fo ka fo ko ha surata josi lan sirankan ka fo fulota josi lan sirankan ama fo ibe politique le be fania fo kan dron ka fali kal campagne al nyando fo hamula bi wala be kerim banko kan fania fo dron nyine bo dron la kadar fania fola ala tuji odo badunu nyanin kolu aljo janjandi nyoye kaji ko fania lemu bare pasanya isi hakilo du bake etede mo bagi etede mo kendeti ala barka baka albani makidim sisi badunu albani makidim sisi muru nan ko deke kaytan dalla kol min be kering gambia banko kan tajirende yal min be kering may fati nyolu do ku bale bulu nyima sakunda kudo nal mawuli aliyal singli lo albe taran nambaro tonde kona nin toro kadum min be kering gambia banko kan yaitandi na nawek yaitandi na ibe minke kam bi mafo do ko tuje mi yaitandi na ko nyako do ko ben na jande de wo fango jato be nawek do ko wala akoni do ko be kering jande tonyale akonye bari e kamin fanake yala staful min yalon ko atelier bula jeto ato don APRC ko min bi jeto birim fo amandi ngala fo jola lombang min bi jeto wala katar sabatas lela kaje ko e kaminke wala nyindi ko kamol kundu qur'ana bala firawni non senso kono comme ça il faut damon katara fala mole ngata karro fay nyin ko wala soné woto ko wala son molu atelier nyanda fero be kala le do ko ke na atelier amata ko atelier be do ko ke kan handi al mantar do ko ke kande ke lole bal noma albe siral be jube kan al yeblo nya nawek nalma be falin nalma nawek be falin do ko te kenola hannale tarale directeur falin mo sobalo wodi bare ay military ba ko to do ko la wolle katar kutum kanna yala e katar jeel kuntla molla e be kuran kuntla molla e kanatu la fala mole ko ho ngata le kardo fay ñu ko ale songay atele kardo fay ñu ko ale songay so atele be sirim ali be jube la be non senso min beke kan abbe mo non senso de nyimbe de kuran day jati kuran bi mol be forum kuran na banko kan fendo e katar kelo minna e bal kele kanne e be ko ale son kele kan albe sirin albe jube kan ngo aldo ko ke al wuli ale do ko ke palaso le dita palaso kanyanda al fere ke ale molla palaso le jube ama mandi nga nyininga man fe nyininga momo ne ni ayatari ko ete bo man sakunda al fasa kan hani bi al nyande bonna palaso to le non de num albe nambaro sod la gambe banko kam membe warala no badunu ka continue kaytandi ko badin jolal min kallo e kafo ko mandin ñini masa kunda be mandin ko le samba kan palaso de ka jolal bay hankay bari al salom fanan ko e mandar jola dam mum bay kan momondi ni ayatari be palaso to manta krindin je be baylale e nyanda ka bay fanan because it is a palaso tubulu e katar ge e bake kan sifa sati o e bake kan pati kotem pasati no ka be kele be baylale ni bay nyanda ke bay badin jola lefta ka tonya faliye nadia taliye assalamu salihina namon jale fana ka salamu salihina ale men be fokal be men dugu kan dumala yanko bo koli ite mo kasadu da sungande e be men be fokam moli jolaliye atuje wota ko kendati bar nganyem faliyere ba kwale so man sakunda yanko bo koli ba min ke kan abi kurukuru kan dumala albe siral ba jube kan ateli albulola alko ateli ko démocratie le be banko kan démocratie de banko kan de albe min ke kan démocratie de ngo Europe jang tuwa boli ya jang ale démocratie je wolle la woli momo ne ngabe klimbali ya nat la démocratie tewto kete bula kasole la yite da soron kasola wole be tuwa boli ya jang di mo be nete ko be population jaxé la dron e ke be ko hani terawni kono ni ko be mole di stop la je baki police kané muta jele samba kado be mole tora kan han terawni kono bo soli kono bole nyama sako momin be banko ka be banko dunu jaxé kan o nyanta mutalale o man nyanda fo ñoo jela o lafta banko le jaxé la yango ko ñol bo mo le kono tombo njata ñol bo mo le kono wol nyante delale albe sirin albe jube kala ko démocratie lam ngo jang hanne tere tension kono bo 15 kono ko be moldi stop la bake police ke sambale sako
momen bo publico be public gambela publico be damen bi sere ko da be mol min be jahase kan e be mol bulala mol kelendla police sojarol be sojar kundaldo e kalo loyal bi hanka bi ya jamme kayda mol kon tele be ya jamme le han bi boro wol nyanta danale wol mutilim bali a balladi wol nyanta kala kulade min nyanta danna police kundaldo police be lori kal loyal han bi ya jamme because ke Kenya dol ke parali belemu e bo ke kan bi e ka moli londi palasoli to e ka moli muta ke londi palasoli to e ka si fatam fan so ke kene ba fanato de ngo ni dar PIU le karola akoy tam bema badu nganyum bula ngamuru nang. Assalamu alaikum Mr. Sise wala roba nyadi kortanate e mbe forumo kono lamoy kan ni la diam do moy je mi yalan ko lafta pour ka jabile parce que ka fo moy ko mbe falal to nyalam ni mo ko mbe falal ye nyanta pour ka kuka ko kunna afenti ni wato kono man han one week fonsi birka mo kambano ka tla fa mo nyoko ni me ke kumbe fa ni me ke kumbe fa afla ya so muro la fa to nya gambia man sakunde yenta wulale kukata enta wulale kukata tolbe ni de yo men de to man ken fenti de nyanta trela APRC font mumo font ya ban banko kan e APRC font ban banko kan parce que APRC mon e katuka nonsense solo fo mo le katuka kulubali yake e ka fa démocratie le ke men diata me dre ba fa men diata me dre ba kala o man nyanna ka ke banko kan ya je me biralo ta ay PPP ban na NCB ban so ni man sakunda ko to na dafa na APRC lefta pour ka bara firon ke yela pati o mumo ban ban mo le kayro soto na banko kan ye mo le carte fay fo carte fay fo lota Gambia la ba mo le carte fay hansa mo man kayro soto no mo ne fana mo nyinti te mo le carte fay hansa kayro mon soto no fo mo ne be keri fo carte fay fo lota janne ba waranto fo Gambia ñine mo le carte fay fo loti ba ika fo be ñen travel listen min samol nan ka fo ko ha adama ka jolal bondla ka mandin kol keje jola mi yalon ka ma ke ko ke be fucking bondla jele mo ba ne te bondla mo mo ndi yalon ko me ke ko kare bi hani mandin ko na ma be place menta ama ke ko ke je ba bondla jele ko mi man sakunda man tarasi fatam fansela mo mo ndi yalon ko nyanta min kele ma kare ke be bondla jele andu mo mo ndi yalon ko ya jama man sakunda kuru ya ke je bi ni i wanyata do e be place to be boye amandin kalem ba flale ba jolalem ba atara kulelem ba mo mo ndi yalon ko dunte nyin kuru ya ko le bebe bole la place total e lafta pour ka tribalism ne samana jolal be ñoo kumbe ne be du kudu la ñoy tare e ka fe ka mandin ko le bondi je ka naka ka jolal le bondi je ka mandin ko ke adam baro ñol ñanta ka diamu ñun ko la to ñato ñela man sakunde be deydim bakare ñanta diam la ñun ko la bi hani mo koy ko be fala ni me haklo aflenti nga kata birka ma jang ye ñoo fa aya fa fonotin mo man kunoje assalamu alaikum badimulu السلام عليكم بادمولو مبافلولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مبافلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كافو الحمد لله الذي أحيانا بعد ما ماتنا وإليه النشور مبكم على كجابيرو دوماندينكي بار جانين بي جابيرو كلا jalisiyatul bafula badiwuli alsali hako boyndi nye domandeng katu kumo mandiya ni aje nin sise dundumu be kumala akafa lapi ako kumole mandiya ni aje falo nabe diamula nabe kumala akatono bula ako kumo mandiya kote waya beke sinoti ako kumo mandiya badingulu alsal hako boyndi nyedu manding lefta ka Amadou Korale fo moliye ka fo jumalo mu Ahmadou Korati Ahmadou Juruma Janjang tamba sansan kolo mu to nyalo moti Amadou bala mu mansaleti afala mu mansaleti amma mala mu mansaleti kasapu to nyalo mu anyantale kasapu kadun kasa kora tankoro kasa wala tankoro silawulu man nin ko fangali kensente de ina mina fo lambiri baben ton to tambido ro mo nyaba jalale e niaje mo man sapuno e fanna woto e man kule kata e man fenje e man kuke ila molu ma e man bo fento même man bo fento wota sapuno la faye wota fo no la mama la fututa nyim dula kare to kadu e man bo fento bari Amadou bota fenno to ako kasa kora ate
sabi mo man siati sabi adun ay toñale foti kadum kasa kora e tankoro kasa wulu ay bayi silla wulu ay hafijul qur'ana wulu sabi kono wol wulu ta dingola bi sarakule kunda ni ato fo be alon ne banyuma silla barika saran kullunti ngananti anyi menda haba nyimendi ke nganan buisu hibure na haba nyimendi wallahi kenni tongon nyani woto amadullah sapo amamala wo mu toñale te anyandale ka sapo woto kumo buka domo aka moyle kumo abuka domo de aka moyle korate keno la jongoti ne kora jongol je be tamba sansanne de adu niol je fanan alon ko kora le yeke jongoti katu ye sanne o ye muta kele dula wodron si kora keno jongoti badi ngulu alinga kuma nga politiko ke ay tling papa magasi mbeto fola katu itele ko iko chammoy anin damfa kundan kol wolle ka tamba sansam balundi wokumo man soto tumo men na wokumo man soto nzafo e timbin juobe damfa kundan kol nyinin ka men e damfa kunda long timbin juo tarambe nunje wotumo julaba fala e korala suwol kabonan tamba sansam ikana je kana dañinola musa molo yole moy anata la sufal boy bondi ke kinan puru fana nasu ala fuole na kiliya kan wotumo jula ba fa la ila ko kan o kiliya kan birin jahan kolye musa molo la balali jedron iborta ye jahan ka musol tuje jula ba fa la korale nata wuli katawo ko diamu musa ya akaye ko e kanan na banko diwuli silantale adun amanna kelela bari kumo ni ba fola isa mira isa lom fanan jannibe diamula wonen man soto dam fa kunda ta tamba san balundi nola chamoyte tamba san balundi nola bile sita barni wote posto be nun tamba san ne amantari basede e jalolu ko meni fa kuti yata kunu woli ko tilo kuni ata meni fa man kuke kunu woli ko tilo kuni ata jalolu jakalta bar ndel man jakal dental tamba san jalolu adunte jakal nola katun nata barakale kan kora mu barakaleti kasi tamba sansan barakolomo kasi kora kunda barakolomo kasi koro liye barakolo moti abadu kora kilin nende sinde amerika kono jang manyani kato ayenso moto la kilin ayenso moto la fula ayenso sanola ayenso kodola ayenso feto fatola ayen konton ayen simang mbalu dabo ke abe sirin amerika kono jang anin tibabo le katabulo bulantem woto ni be diamula korae e to nyala mu isi politiko kenole bari itete sarakulol mu kadum sarakulol fang be mistake o ke kan imalon folo kadum kanyamalol damman tambindi lumo be na sile be ni misala wolale ha ndele afo katum ni amoy magasi karankel lo malti ka kulo bara bi dron mu atel ning ayatari bi tuba butilote atete fenkela na manke kulu barot banne ajete da fa mun kola wallahi faransi dialo modi ni tebe gambia iteni amadou koral te lo no la dula killing pa magasi mbe dane la yake alana la kilaye idingu la horomo kandron nte kumo jamfande la bar mbe dane la isake alana la kilaye ni be diamu la wati dolu isi mira katu ka kumo fodron kumo mem mansoto nafata la amadou kora etati nyanola amadou kora wallahi tete amadou kora ti nyanola aja madina kulubalu dengo etati nyanola de o min jayi dengo etati nyanola jante sane la yawulu bala man tenkili ngana nin kani wali gafuren konte la yabulu o gafuren konte bota haymadu konte le to kabo fode musa konte to ni te ko mu jongoleti woto yolu bele ma ite mira la bang ni ko amadou kora nyol mu jongoleti ito nyala katum karanke no ya dafa munkola akabe frodi mutinyala itati nyanola atekenola katum niyo fo woto adama baro mu jongoleti katum amadou ning adama baro e nyommale kurbal kunda ete mirala ba ite korati nyanola de ni amadou korama ibama wuluta nete bulu dame wo yo singatelu male katum
mfansu singate njundu singate wole jabu jamba wulu ay Amadou Kora wulu woto emira do manding mbe kumo danna jang katun saraku lolu bella moyla tuma do inshallah mbe yin kuma kan dile la kafo ko Kora mu forodin lati pir ke fula walla botanan tanda kana si tamba sansan o ke fulo fanan be man futa tamba sansan ke kilin wala futa tamba sansan wala mu jula ba fala e korate sedi Kora juru nin kanja faring ba xaba muso dingu yo ni ko Kora mu jongoleti woto ye bayo kunda fana male ye dabo kunda manko sileti dabo man kaman dabo foma dabo nyin jula ke sabol le botana mandin kana Gambia woto mbe bulala ja isi mira bake isi nahin kuma kan fana lamoy nin hakilola isa mira kalonko daba Kora abaluta Gambia le fafata julo ani mo manden ala business ola e kafo Amadou Kora katinya politiko kono ngawotarele mol si kumo fo bari kumo fana ni ba fola isi koto kala kumo fana ni ba fola isalon kadun Kora momundi ye Kora lon tabarakallahi bi yadihil mulku Kora mu barakalati akoto fanga tata nata momundi ya koto fo e Kora ni ko e Kora drom barakalomu woto mote Kora fundi nola politiko te Kora tiñanola politiko tatinala ko ye Kora kajafi ke tiña pour politiko la wote kenola katun tamba sansan kato ke mapo kono jula ke kilinne yake wala sinsi fada ba Kora ti sedi Kora jawra muso la sinsi fada ba Kora be larim banko sene banko bulu jamba muso kebe larim sene banko bulu mfanzu mana singate le ya wulu jabu jamba daba Kora yake musoti ay soma wulu Kora kunda ay alaji Kora wulu ay Amadou Kora wulu moto ninjo ya suti andi lola moto Kora ninjo ya suti andi nola momondi neto ke nola nimme ngafo fana be fani yala fo kande mammo nani bari komin kumo fonya le bala e ko kumo mune atinya fonya mune adada e fonya sedi Kora juru nin kanja fari jamba muso dinga barika awa Ahmadou Kora alhamdulillah rabbil alamin abala darama nyame afala darama jankunde Amadou bota jumale to abota sanka kulubari to wo mansa ya tale kunu kabo jawru kulubali to wo mansa ya tale kunu katu jawrule gafren kulubali wulu ay Amadou Kora wulu jawrule wulu ta Alhaji Muhammadu Kulubali la ay aja Madina Kulubali wulu ka keba Kulubali wulu wal wulu ta Ahmadou Kora la woto Amadou bala darama nyame afala darama jankunde Alhaji daba Kora le ya wulu Alhaji Muhammadu Kora ya wulu sirfu Kora diu fanta to fulo diu wo Amadou Kora mbo Amadou Kora le made Amadou meng jannin Gambian ko la Stifi Biko yefa Amadou tate la kasola jannin Gambian ko la Nelson Mandela eta kasola Ahmadou Kora tata kasola sedi Kora juru nin kanja fare jula kabali abarika Ahmadou Kora be lola solo kurumanna sangadula lumen abe kumala ako kasun kasali wajibolomu kajako bondi wajibolomu kata hijimaka wajibolomu barka yaya jamme bondi Gambian kolu kunna wo fana mu wajiboleti nyin Amadou Kora le yafo jamba muso dinwo jebe si jamba dinwo Sadio Kora le ya wulo Fatuma Wali dinwo sedi Kora juru nin kanja faray wallahi ikanga forayata le Amadou Kora katun yenyin beke hanin te jali siatul men be diamu kantempi ne palaso din nan sata bare Amadou ko amam sula palaso la ay Gambia le bondi ay Gambia le je adun yula ke kilinte Gambia men safo ko ya Amadou support abe menna ke la ko do bondi ka dunda kunda abu kake afanga la taro aka wole bondi ka dundi je Gambia e hani sinin abole la woto nite ko bo Amadou Kora le fese la e papa Makasi Francis ole diate la wala atinna
bari si tais-toi français ka fa men tais-toi c'est pas les quantités c'est les qualités Amadou mu quality leti a manque quantity ti de quality lom woto mbebula la jang mba fo la ko ala barika gambian kol alla la moy ko nyumala jali siatul lomu lafta dron ka doman ning jabi ning kuma kanol la kaki papa magasiye ko Amadou nyolu man jongo ma hani lunkiling salam alaykum e Amadou Kora nimme malon lafta ka doman ning fo moliye Amadou bota si moto ke moto wamu woli oleti kunu woli ullah kutubu rabbana aminu Amadou Kora bota yaka sara walito wamu mansoleti kunu Amadou Kora bota Musa moloto wamu mofa mansoleti kunu Amadou Kora bota tanda Mamadou Kora to kabo jula ba fala e Kora to wamu mansaleti kunu alhamdulillah rabbil alamin kabo daba jawara to kadu daba jawara le mama jawara wulu fode kuna mbasi yake musoti ay daba Kora wulu ka Alhaji Muhammadu Kora wulu ka sirfu Kora wulu ka fanta to fulo wulu ka dindin Kora wulu wol wuluta Amadou Kora men nambo Amadou Kora le fokali etende kadu tamba sansang tamba kese keme saba tamba kese tan saba tamba kese saba tamba sansan be siri nyine kan ni amoy tamba sansan tamba kese keme saba tamba kese tan saba tamba kese saba tamba sansan be siri nyine kan e lafta ka Amadou Kora faale do manding to nyalo mu ni ko Amadou Kora e doluma long na manke nyim politikoti bari Amadou turun tansi balu Gambia kono fa e fa ama mariwul ye balu Gambia kono fo e fa daba Kora la kodola imam seno ke imam bata kadunte mama botanan kasamale kabonan nani fara wolung inata e jula ba fala e Kora tarisirin tabokoto musonin keo membe do ko la e mo kemenim feng ayosile bulu boti jede ala jongol no nyini beti wol bebe do ko ke kanyin Ahmadou Kora mama le wolung mama botanan nete bulu kabate kana kata jula ba bayindi minto sukutoto wotumo tamba sansan mansi e nimmeni kafo ko tamba sansan kolu nyin kumo mba kila mo kilinne asafan jabi kalon ko tamba sansan mu mansa suwoleti kunun katu nganyini membefo Amadou bota nyini betole ndali lolu be mbulu fanan nimmen lafta koto lon nay sin kumandi jali siatul mbe siatul jang Amadou ye daba kunda ma katu e woli saba yolle bula lunkiling kujero kemo simoto kemo anin dobo kemo yeyin woli sabol e karamo yeyin mo sabole bula lunkiling Amadou bota simoto kemo to kabo dobo kemo to katu dabo kunda Kora kunda sanuo kunda nyini be nyon sotole wali kunda Amadou bota fode Amadou Konte to o mu woli oleti kunu kabo fode Musa Konte to o fana mu woli oleti Amadou Kora bota nyini to gafren Konte dinwa barika ani koy mu jongoti momondi ya fo woto isinyi molu fana be Konte jo ya kono de kata birin fode Musa Konte la kanabula dobo kemola katabula simoto kemola kabula ya khasara walila nimmengete Amadou Kora kumandi jongola isinyini fana be kumandi jongola adum wol damante de katun sara kulle kundani mandin ka kundani fula kundani e Kora bondi je ndella base kono woto e foro jama ma de katabula singate kunda ye foro jama ma katabula danso kunda ye foro jama ma assalamu alaikum mbadingolu mbalbe konton na nying